Кашни киле ҫитеҫҫӗ, халӑхӑн ыйтӑвӗсем ҫине хуравлаҫҫӗ, кирлӗ информаципе тивӗҫтереҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа пушӑн 7-мӗшӗччен ятарлӑ ӗҫченсем ял-хулари халӑхпа ҫывӑхланӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлав тапхӑрӗпе паллаштарӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫа ҫӗршывра пӗрремӗш хутчен йӗркеленӗ. Ятарлӑ ӗҫченсен тӗллевӗ – ҫул ҫитнӗ кашни ҫынна суйлав информацийӗпе паллаштарасси. Енчен те сирӗн пата шурӑ тумтир тӑхӑннӑ, кам пулнине кӑтартакан паллӑ тата сумка ҫакнӑ ҫын килчӗ пулсан алӑка уҫма хӑрамалла мар. Сӑмахран, ӗҫченсем Шупашкарта пурӑнакан виҫӗ ача амӑшӗ патне ҫитрӗҫ. Кӗҫӗн пепки пӗчӗккӗ пулнӑран хӗрарӑмӑн сасӑлава кайма май ҫук. Хастарсем вара ӑна ытти меллӗ майсемпе паллаштарчӗҫ. Второй вариант – попросить нас, чтобы мы пришли к вам лично домой с переносным ящиком, О, даже так проголосовать. есть? Да. Здорово. Прям дома. Ага. Отметить бюллетени. Спасибо за информацию. Да, будем знать. Суйлав комиссийӗн пайташӗсем килес умӗн подъезд умӗнче пӗлтерӳ ҫакса хурӗҫ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 3 пин ытла ҫын ҫак ӗҫе пурнӑҫлӗ. Енчен те иккӗленӳсем пулсассӑн сирӗн вӗсене паспорт кӑтартма ыйтма ирӗк пур. Ҫавӑн пекех хастарсен тӗллевӗ – ҫын мӗнле майпа сасӑлава хутшӑнассине ыйтса пӗлесси. Аса илтеретпӗр, кӑҫалхи ҫуркуннехи суйлавра ӑна 3 мелпе тума пулать. Участока ҫитсе унта кайма май ҫук пулсан киле чӗнсе илсе тата электронлӑ мелпе.